לאמיר צוריק גיין ארויסנעמען די אלף בינה, לערנען אלף בית. רעבעלען קליינע קינדערלעך נעם א ליד בינה, טראכט אריין. אלף בינה. די וואך האבן אונז אריינגעלייגט מיוזיק אין די בעקגראונד, און די אינטענשאן פון אריינלייגן די מיוזיק אין די בעקגראונד איז אז אונז זאל מיר קענען זיין פרעזענט, זאל מיר קענען זיין מיט די עקספיריענס, ליסענען אין א וועג ווי אונז פארשטיי מיר און אונז הער מיר עס, און ס'איז א רילעקסינג וועג, מען לעט יור באדי לוס, טו אן עירפאונס, זעץ זיך אראפ, גיוו יור סעלף סאם טיים טו אבזארב איט, עס אריין נעמען אין זיך, און ענדזשוי איט. שם שפתי תפתח, ופי יגיד תהלתך, יהי לרצון אמרי פי והגיון לבי לפניך, השם צורי וגואלי, יהי נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. שלום עליכם און וועלקאם טו עפיסאוד פיר פון אלף בינה. ווי מ'זעצט זיך אראפ און גיין איך גיי איבער אביסל די לעצטע וואך פון וואס איז געווען די זאכן וואס מ'האט זיך אויסגעלערנט אין אלף בינה, וואסערע זאכן וואס איך האב שוין געוואוסט בין איך פריש געוואר געווארן, וואסערע ווערטער האבן באקומען א טיפערע מינינג, און וואסערע זאכן וואס איך האב נישט געוואוסט בין איך געוואר געווארן חידושים אין די לעצטע וואך. סאו פאריגע וואך האבן אונז גערעדט וועגן די י"ג מידות הרחמים, און וויאזוי א מענטש דארף האבן אויף זיך קאמפעשאן, און א מענטש דארף ארבעטן מיט זיך מיט די י"ג מידות הרחמים ביז ער זאל עס עמבאדיען, ביז ער זאל ווערן די י"ג מידות הרחמים, ס'זאל זיין אדם איז מלשון אדמה לעליון, אז ער זאל זיך צוגלייכן צום באשעפער, דעט ווי ריפלעקט. די י"ג מידות הרחמים פונעם אייבערשטן, און א מענטש גייט מיט זיך מיט די י"ג מידות הרחמים, גייט זיך אום אין די וועלט מיט קאמפעשאן, מיט חנינה, מיט אלע י"ג מידות הרחמים, און דער באשעפער גייט זיך אום מיט אים, טונט אריין אין די, ער טונט אריין די פריקווענסי, און ער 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 הי גיווס ענד ריסיווס י"ג מידות הרחמים, מען ווערט י"ג מידות הרחמים. סאו די וועלט דא, און ספעשעלי ווען ס'קומט צו ביזנעס אדער אפילו סתם די וועלט דא, איז נישט אויסגעשטעלט בכלל אויף א וועג אז מענטשן זאלן ארבעטן איינער מיטן צווייטן אויף אזא פארנעם, מ'ארבעט איינער מיטן צווייטן מיט אזא רחמנות, ספעשעלי אונז ווייסט מען אין ביזנעס יעדער איינער יו העוו טו גאו געט איט, דארפסט עס כאפן, אויב דו כאפסט נישט דעמאלטס וועסטו נישט האבן, ס'איז א רעיס, די וועלט איז א רעיס, יעדער איינער לויפט זיך צו שטופן צו באקומען די ערשטע זיכער צו מאכן אז מ'האט. און צו שטופן, אמאל קען מען אפילו געבן א שטופ איינעם אין די זייט, זיך צו געבן א שטופ אריין אין די שורה פון וואטעווער איט איז, און אונז זעמיר אין א קאנסטענט גרעבן אויף די וועלט, כאפן וואס מען קען, צו ס'איז צו ס'איז געלט, צו ס'איז אטענשאן, צו ס'איז עניטינג, כאפן. און ס'פילט זייער אינטערעסטינג פאר א מענטש זיך אריינצולאזן אין א ספעיס פון ער זאל וויסן אז ער ארבעט נישט מיט דרך הטבע, ער ארבעט מיט די י"ג מידות הרחמים, און ווען ער איז אריינגעצויגן צו די י"ג, ווען א מענטש לעבט אזוי, ווי מער מען לעבט אזוי, אלץ מער זעהט מען אין לעבן אז אונז ארבעט מען נישט מיט טבע'דיגע פריקווענסיס, אונז זעמער נישט משועבד צו וויאזוי די וועלט ארבעט. און ווען אונז זאגן מיר יעדן טאג ביי מודים על ניסיך שבכל יום ויום, אויף די ניסים וואס דו מאכסט יעדן איינציגסטן טאג, עמנו אז דו ביסט מיט אונז, ועל נפלאותיך, און די פלאות'דיגע זאכן, די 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 מעדזשיקל סטאף, פלא, ערב ובוקר וצהריים, אינדערפרי, ביינאכט און נאכמיטאג, א גאנצן טאג זעהן מיר אונז זאכן וואס זענען אינדרויסן פון, וואס זענען ניסים. און זאגן מיר דאס ביי מודים, א ברכה, דאנקט מען דעם אייבערשטן פאר דעם. ווי מער די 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 מענטש טונט אריין ארויס פון די רולס פון די וועלט, טונט אריין מיט די רולס פון י"ג מידות הרחמים, פאנגט אן לעבן אויף א העכערע מציאות, פאנגט אן לעבן מיטן באשעפער, אלץ מער איז די וועלט שטעלט זיך צו צו אים. די וועלט ארום און ארום פאלט אריין אין פלאץ. סאו ווען א מענטש. דאס ווייסט מען אז א מענטש קען אלעס טון, א מענטש ווען ער האט זיין פאוקעס אויף עפעס. קען מען עקאמפלישן וואס מען וויל, און די מענטשן וואס האבן עקאמפלישט אין די וועלט די מאוסט גרעיטעסט זאכן זענען נישט געווען גארנישט אנדערש פון אונז. זיי זענען געווען מענטשן וואס האבן געהאט א קלארע פאוקעס אויף וואס זיי ווילן טון, זיי האבן געהאט א קלארע גאול, זיי האבן עס געקענט וויזשועלייזן זייער גאול, זיי האבן עס געקענט זען געשען, און זיי זענען געגאנגען דערפאר און נישט אויפגעגעבן, און ווען עס איז געקומען שטרויכלונגען אדער נסיונות אדער זאכן וואס זענען געווען שוועריגקייטן, האט מען נישט אויפגעגעבן און ווי סטיל ווענט פאר איט און געגאנגען און געגאנגען, און ווילאנג זיי זענען אנגעקומען צו די גרעיטעסט זאכן אין די וועלט. און אונז ווייסט מען אויף אונז אליינס אויך, יעדער מענטש קען האבן א עפיסאוד אין זיין לעבן וואס ער קען צוריק טראכטן און געדענקן וויאזוי ער האט עפעס געוואלט און עפעס געהאט קלאר א וויזשען און א גאול און ס'איז געשען. אפילו ס'האט נישט געמאכט קיין סענס, ס'איז סאמהאו געפאלן אין פלאץ. פון א אנדערע וועג וויאזוי ער האט געמיינט באט ס'איז געפאלן אין פלאץ. וועגן וועגן ווען אונז ארבעט מען טאורדס עפעס, ווען אונז האבן א גאול און אונז וויל מיר גיין טאורדס עפעס, איז די טבע איז, די באשעפער האט עס אריינגעלייגט אין די בריאה, אז ווי מער פאוקעסד און קאנעקטעד און אונז ווייס מיר ווי אונז וויל מיר גיין, אלץ מער קומט די גאול אונז קעגן. עס הייסט אויף ענגליש די law of attraction, אז אונז עטרעקט מיר, אונז עטרעקט מיר דארט ווי אונז זעמיר. דאס הייסט, אויב א מענטש וועט זיך ארום דרייען, און ער ווייסט אז ער זוכט יעצט א דזשאב פאר צוועלף דאלער א שעה, ער וויל פאקן ספרים אין א שול, ער וויל טון עפעס, וועט ער באקומען אזעלכע אפערס, יענע שול זוכט איינער צו פאקן ספרים, די שול זוכט איינער צו פאקן ספרים. אויב איינער וועט זיך ארומדרייען, און ער וויל טון ריעל עסטעיט, ער וויל פליפן הייזער, פלוצלינג גייט גייט ער הערן דאס, גייט באקומען די אפערס, און ס'וועט זיין פליפן הייזער, אויב איינער וויל טון מולטי מיליאן דאלערדיגע דיעלס, אויב ער לייגט זיך עכט אריין דארט, גייט ער באקומען די סירקלס, און די, ס'דא מענטשן וואס מ'אפערט זיי ביליאן דאלערדיגע דיעלס, ווייל זיי זענען דארט, זיי אפערעיטן אויף יענע לעוועל. ס'איז פריקווענסיס וואס אונז זעמיר טונד אונטער, און אויב אונז קען מען זיך ברענגען צו צו האבן א גאול און זיך צו זעהן אין די גאול, צו קענען וויזשועלייזן ווי אונז זעמיר דארט, איז די טבע איז אז די גאול קומט אונז אויך אנטקעגן. סאו ווען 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 ס'קומט צו צו אין א רוחניות'דיגע וועג, ווען ס'קומט צו גיין און א מענטש וויל אנפאנגען לעבן מיט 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 בטחון אינעם אייבערשטן און זיך פארלאזן און נישט טרייען צו פושן ארויסגיין אויף די וועלט און מעיק איט העפען מיט זיינע צוויי הענט, אדער ארויסגיין און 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 שלעפן עפעס און פושן עפעס און זיכער מאכן זאכן געשען און קאנטראלן זיין לעבן, עס קען עס פילן מורא'דיג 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 א פחד וואס איך אויפגעבן קאנטראל, איך גיי איך גיי לוסענען די די גריפ וואס איך האב אויף מיין לעבן, אויף מיין ארבעט, אויף וויאזוי מיין הויז זאל זיין, וויאזוי מיינע קינדער זאלן זיך אויפפירן, און אלעס, די קאנטראל און קאנטראל, די גאנצע צייט זיכער מאכן אלעס איז גוט, די פיקטשער איז גוט, די רעזאלט איז גוט, די אלעס. און ווען א מענטש קומט צו טראכטן אז איך גיי מיך קאמפליטלי ארויסטאנען פון די פון פון די רולס פון וויאזוי זאכן דארפן זיין און איך גיי פלעין עקסעפטן וויאזוי זאכן זענען, און זיך לאזן פירן פונעם אייבערשטן וויאזוי ער פירט מיך, קען כאפן א מורא'דיגע פחד ביקאוז איטס סאמטינג אננאון. ס'איז עפעס וואס אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט צו. צוגעוואוינט פון ווען אונז זעמיר קליין און אין די סאסייעטי וואס אונז לעבן מיר און אין די וועלט איז אלעס אויסגעשטעלט אז יעדער איינער טרייט צו קאנטראלן די רעזאלט, צו קאנטראלן די פיקטשער. און צו לעטן לוס און קאמפליטלי אפלאזן די פערסאנע פון דעם פון פון זיך פון די זאך פון וואטעווער ס'איז און עס פלעין לאזן זיין וואס ס'איז קען זיין זייער סקערי. סאו פאר דעם פון דא גייט מען צו די נעקסטע שטעפל ווי א מענטש דארף אלעמאל צוריק גיין צוריק גיין און און זיך פרעגן וואס איז טאקע וואט איז מיי בעליף וואס איז מיין דיזייער וואס וויל איך. און זיך צוריק דערמאנען אז אונז זעמיר טאקע נישט קיין מענטשן פון די וועלט, אונז זעמיר נשמות וואס זענען דא, וואס יעדע זאך וואס אונז טוען האט א פורפעס און א תיקון, און די ארבעט וואס איך טו האב איך עפעס מתקן צו זיין, עפעס מתקן צו זיין פאר די וועלט, עפעס מתקן זיין צו פאר מיך, דאס איז מיין באס פאר א ריזן, דאס זענען מיינע קאווארקערס פאר א ריזן, דא גייט יעצט שווער פאר א ריזן, היינט, יעצט, האב איך דא עפעס מתקן צו זיין. און די הויז און איך קום אהיים אין מיין הויז, יעצט איז די הויז אין אזא מצב פאר א ריזן, איך האב חתונה געהאט, איך וואוין דא פאר א ריזן, איך האב חתונה געהאט מיט דעם מענטש פאר א ריזן, איך בין אין די ישיבה פאר א ריזן, דאס זענען מיינע מגיד שיעורים און מיינע חברים, יעדע זאך וואס אונז טוהן מיר האט א פורפעס, גארנישט וואס אונז זעהט ארום אונז איז א מיסטעיק אדער א א א עפעס וואס איז אףף אדער ראנג, יעדע זאך וויאזוי ס'איז יעצט דארף יעצט אזוי זיין ווייל פון דא איז דא עפעס מתקן צו זיין. אסאך מאל איז נישט עפעס אונז פארשטייען מיר, אסאך מאל איז עס סאמטינג ביאנד אווער מיינד, זאכן פון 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 תיקוני הנשמות און ניצוצי קדושה סאמטינג ווי דאנט נאו, ווי דזשאסט נאו דעט איט עקזיסטס, און אסאך מאל איז עפעס וואס איך דארף מתקן זיין אין מיך, די קאווארקער האב איך ווייל איך דארף דאס די נקודה אין מיך פארבעסערן, די מענטש טריגערט מיך אויף די פלאץ ווייל איך דארף דאס פארבעסערן. און מען קומט צו און מען גלייבט מיט אמונה און בטחון, און מיט אמונה גלייבט מען, ווייסט מען פאר א פאקט, פאר א מציאות, אז דאס וואס געשעט יעצט און דאס וואו איך בין יעצט, דא איז עקזעקטלי וואו איך דארף יעצט זיין, עקזעקטלי וואו איך דארף יעצט זיין. ווי מער די אמונה מען האט, ווי מער מען ווייסט עס און מען פילט עס פאר א פאקט אז גארנישט איז נישט אףף, אלץ מער קען מען דעוועלאפן בטחון, וויטש איז בטחון איז די רואיגקייט, די קאלמנעס, אפילו אינמיטן די גרעסטע שטורעם צו זיין רואיג אז די באשעפער האט אונז, הי גאט אס. דוד המלך זאגט אין תהלים ואני בחסדך בטחתי, איך בין רואיג, איך בין בטח, קאלם, ווייל איך טראסט אין דיין חסד, און איך ווייס אז דו האסט מיך אהער געלייגט פאר א ריזן, עס איז דא א חסד אין יעדע זאך וואס געשעט, אין יעדע מציאות ווי איך בין איז דא חסד. און ישועת השם כהרף עין, דער באשעפער'ס ישועה קען קומען אין א ספליט סעקאנד, און טראסטן אויף דעם אז די סעקונדע ווען ס'גייט דארפן קומען גייט עס קומען. צוריק אריינטונען אין די צייטן ווען דער באשעפער האט זיך באוויזן צו אונז, ווען אונז האבן געדארפט האבן זאכן זאלן געשען, און ס'האט אויסגעקוקט ווי ס'געשעט נישט, ס'געשעט נישט, און ס'איז געשען. אלל אוו א סאדען, ווען אונז האבן געהאט מעדזשיקל סטאריס ווי דער באשעפער האט שוין געוויזן פאר יעדעם איינעם, פאר יעדע איד האט שוין געהאט א סטארי ווי ער האט געזען ווי דער באשעפער איז מיט אים. ס'איז נישט נאר געווען פאר יענע מאמענט. דאס איז אייביג. באשעפער זאגט איך בין אלעמאל מיט דיר. אפילו בכל צרתם, אפילו ווען אונז זעמיר טייט, איז לו צר, זאגט דער באשעפער בין איך דארט מיט דיך, ס'איז מיך אויך טייט. איך גיי אריין מיט דיר אין די טייטנעס. להגיד בבוקר חסדך. זאגט דוד המלך אין תהלים צו פארציילן ווען ס'איז לעכטיג, ווען ס'איז ברייט, ווען ס'איז מארנינג, צו פארציילן דיינע חסדים, ואמונתך, און טו בעליוו בלילות, אפילו ווען ס'איז דארק, אפילו ווען ס'קוקט נישט יעצט אויס צו די גשמיות'דיגע פליישיגע אויגן קוקט עס נישט אויס ווי אז דאס איז יעצט אזוי, אזוי באלאנגט עס, באט בעצם איך טראסט, איך האב אמונה אז אזוי באלאנגט עס, און רייט עפטער אמונה באקומען די פילינג פון בטחון, פון טראסטן, פון קענען לוסענען די מאסעלס אריין אין באשעפער'ס שטארקייט, אריין אין די פאקט אז די באשעפער האט אונז, און הי קעריס אס און האט א פונקטליכע חשבון פאר אונז, און אפילו ווען אונז וויל מיר ווען עפעס טון האבן מיר אונז נישט די כח עפעס צו טון. אונז אלע, אלעס וואס געשעט ארום אונז און אלעס וואס אונז טוהן מיר איז אלעס אנגעשטעלט פון הימל. עקזעקטלי די וועי איטס סופאוזד טו בי. פאר מיין תיקון נשמה, פאר וואטעווער איך דארף מיך פארבעסערן אין. פאר וואטעווער ספאט איך דארף יעצט די סעקונדע זיין. און אמונה און בטחון איז סאך העכער פון טבע. סאך העכער פון טבע. ווען א מענטש לעבט מיט אמונה בטחון, געשעהן זאכן, מעדזשיקל סטאף. פאנגט אן זעהן אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, ווען מען לאזט זאכן געשעהן דורך מיך, און איך טריי נישט צו קריעטן, צו פושן, צו שלעפן, דזשאסט לאזן די באשעפער פירן מיין לעבן. דאס איז יעצט געשעהן? אקעי. אויב כ'האב די אביליטי צו טשוזן, טריי איך צו טשוזן רייט. אויב כ'האב נישט יעצט די עביליטי צו טשוזן, מיינט אז דאס איז געשען? מיינט אז דאס דארף זיין? די סעקונדע יעצט עקסעפט איך עס און איך קען לוסענען מייסעלף, מיין נשמה, מיין באדי, מיין אלעס אונטער די בטחון אז דער באשעפער האלט מיך און די דזשורני איז לידינג מי צו עקזעקטלי ווי איך דארף אנקומען. און וויפיל מאל אונז קען מיר צוריק קוקן און נאכדעם זעהן אז דעמאלטס כ'האב געמיינט דאס וועט זיין די ערגסטע זאך פאר מיך, דערווייל איז געווען אזא גוטע זאך, כ'האב פונקט געגאנגען דארט, כ'האב פונקט געטראפן דארט, יענער האט געזאגט פאר, וואוד האוו נעווער העפענד. אונז אלע האבן אזעלכע סטאריס. צו טראסטן פארדעם און עס צו זעהן געשען. און דאס איז א סירקל ווען דער באשעפער זאגט הבוטח בהשם, ווער ס'פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, ווער ס'האט בטחון, ווער ס'איז קאלם און רואיג וועגן ער ווייסט ער האט די באשעפער, זאגט דער באשעפער חסד יסובבנו, דעמאלטס גייט חסד אים ארומנעמען, קאוזי איט אפ אין חסד. זאל דער באשעפער העלפן אונז זאל מיר קענען באמת אריינטונען און באמת פילן די אמונה, די פאקט אז דער באשעפער פירט אונזער לעבן, די פאקט אז אונז זעמיר א חלק אלוקי ממעל וואס איז דא פאר א ספעסיפיק פורפעס, וואס יעדע פיצי טייני זאך פון אונזער לעבן, יעדע קליינע דיטעיל, יעדע מענטש וואס אונז מיטן, יעדע קאמענט וואס מען הערט, אלעס, אפילו א קאמענט וואס מען הערט פון א גוי זאגט דער בעל שם טוב, אלעס איז פארט פון די סטארי, אלעס איז דא פאר אונזער תיקון נשמה, אלעס איז דא פאר א פורפעס, און נאכן האבן די וויסן עס, עס וויסן ווי א פאקט אין אונזער הארץ, קענען נאכדעם צו האבן בטחון אז די יעצטיגע מאמענט איז עקזעקטלי וויאזוי ס'דארף זיין, און עקזעקטלי ווען זאכן גייען זיך טוישן, דארפן טוישן, עקזעקטלי דעמאלס גייט זיך עס טוישן. וועלקאם טו די שאלות און תשובות חלק פון אלף בינה. די וואך האב איך באקומען א גוטע שאלה פון איינער האט אריינגעשיקט א אימעיל, מ'קען אריינשיקן אימעילס צו אלף בינה קיו עי עט דזשימעיל, עי על אי עף בי איי ען עי קיו עי עט דזשימעיל. איך האב באקומען אזא שאלה. טענק יו סאו מאטש טו די באות אוו יו. איך בין לעצטענס געווארן עוועיר פון די מאמר חזל, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. און אז אמת איז די מאוסט וועליובעל זאך וואס איז דא. ס'האט מיך געעפנט די אויגן אז אמת איז א מציאות וואס ריפלעקט גאט ברוך הוא. מיין שאלה איז, וויאזוי אידענטיפיי איך אמת? קען מען טראסטן די אינסטינקטס? וויאזוי האבן ענק אפגעלערנט די מאמר חזל? סאו צו ענטפערן די תשובה האבן מיר דא מיין חברותא יענקי ברייער. איטס א ביוטיפול קוועסטשען. וויאזוי טראסט מיר אונז אונזער אינטואישן די אמת? וויאזוי ווייס מיר אונז וואס איז אמת? וויאזוי איך זעה דאס, וויאזוי איך עקספיריענס דאס אין מיין לעבן יעצט, איז אז מען מען האט די אמונה בטחון און מען גלייבט באמונה שלימה און מען ווייסט אז אלעס איז וויאזוי ס'דארף זיין פון די באשעפער, אזוי ווי האסט געזאגט הערשי האסט גערעדט איטס סאו ביוטיפול. איז ווען מען לעבט אין די וועלט און מען לעבט מיט די קאמנעס און מיט די טראסט, דעמאלטס ווייסט מען אז ס'איז די אמת, איטס א אינער נאואינג, איטס סאמטינג יו קענט פינפוינט יור פינגערס אן, ס'איז נישט א זאך וואס קענסט טראכטן, ס'איז א זאך פון די הארץ, די הארץ ווייסט, די הארץ נאוס. און כ'האב געהערט היינט האט איינער געשעירט מיט מיך אז ער האט געליינט ערגעץ אז עיטי פערסענט פון אונזער אינטואישן איז ריעל, איז אמת, איז איז וואס אונז אפערעיטן פון, הונדערט פערסענט איז ריעל, באט עיטי פערסענט פון וואס וואס אונז סאבקאנשעסלי ארבעטן מיט די אנדערע פאר פערסענט איז ווי די די טראסט. די אמונה און בטחון קומט אריין, זיך טראסטן, ס'איז א קאנפידענס אין זיך, וויסן אז אונז זעמיר חלק אלוקי ממעל, דער אייבערשטער איז אין אונז, און ווען אונז ווייס מיר דאס, און אונז טראסט מיר זיך, אונז האבן די קאנפידענס, דען ווי נאו, ווי נאו ווי טראסט איט. אונז ווייס מיר ס'איז אמת. עקזעקטלי. טראסטן די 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 ער פרעגט דארט קען מען טראסטן די אינסטינקטס? איך וואלט עס צוריק געבעקט א טראפטשקעלע פארדעם. פון פארדעם זענען אלע חסידישע ספרים און אלעמאל ביזי איבעראל יעדער איינער וואס איז די רוטס וואס איז דיין רצון וואס איז די וואס איז די וויי וואס מען טוט אלעס פאר עווריטינג ווי דו העז א וויי העז א ריזען פארוואס אונז טוהן מיר עס סאו וואס איז די דיזייער ביהיינד איט אויב די דיזייער איז אמת'דיג דיין דיזייער טראסטו. טראסט די פאקט אז די דיזייער וואס דו ווילסט איז טרו. וואטעווער די דיזייער איז. צו ס'איז צו ס'איז צו שיינען מיין לייט, צו ס'איז טו לאוו און טו פיל לאווד, צו ס'איז צו דינען דעם אייבערשטן מיט א ביטול, זיך איבערגעבן, צו ס'איז וואטעווער מיין דיזייער איז. מיין דיזייער איז צו זיצן א האלבע טאג און לערנען. ווי מער איך טראסט די דיזייער, אלץ מער דעמאלטס קען איך וויסן אז מיינע אינסטינקטס זענען טרו. ביקאוז אויב מיין דיזייער, אזוי ווי אונז האבן גערעדט אנפאנג שמועס, אויב מיין דיזייער איז אנגעשטעלט אויף די גאול, אויף ווי איך וויל אנקומען, איף די דעסטינעישאן איז אריינגעלייגט אין די gps דעמאלטס גייען אלע לעפט און רייט טורנס וואס דיין אינטואישאן, וואס דיין אינסטינקט זאגט דיך צו נעמען, דיך טראגן אהין. סאו די אינסטינקטס קען מען טראסטן ווען מ'איז קלאר מיט די דיזייער פון וואס איך וויל. און מ'האט נישט מורא צו וועלן וואס מ'וויל. ווען מ'באהאלט נישט צו ווילן וואס מ'וויל. ווען מ'פארגינט זיך צו וועלן וואס מ'וויל. און אויב קען מען קלאר עס ארויסזאגן און עס פילן, איך וויל דאס און דאס, און א דיזייער קלאר, דעמאלטס גייען דיינע אינסטינקטס זיך טראגן אהין. און דאס איז א, ס'איז א בעליף, איטס א בעליף דעט ווי העוו, אזוי ווי געזאגט פריער די פריקווענסי, אונז זעמיר אליינד, און מ'קען זעהן ווען די אינטואישן, אסאך מאל האבן אונז זאכן אונז טרייען מיר עס צו טוהן, וויר פושינג, וויר טרייענג טו פארס, און ס'גייט נישט, איט דאזענט, איט דאזענט, איט דאזענט גאו, איט דאזענט אליין. דעמאלטס, דאס איז איז א זאך פאר אונז אויכעט צו וויסן און קוקן און פרעגן, וואס איז די רעזיסטענס? וואס איז דאס? איז עס אליין מיט מיך? איז דאס וואס איך וויל עכט? טו איך דאס אוט אוו פעיר? טו איך דאס ווייל איך וויל איינעם צופרידן שטעלן? אדער טו איך דאס ווייל איך ווייס אז דאס איז מיין אינטואישן, דעטס וואטס רייט פאר מי, איטס מיי אינסטינקט. סאו דיס איז וואטס אימפארטענט פאר אונז צו ריעלייזן, צו טראסטן, צו בילדן די קאנפידענס. און טראסטן און וויסן אז אונז גיימיר אויף די וועג און אונז וואק מיר מיט שטאלצע טריט ביקאוז ווי טראסט און ווי בעליוו אונז האמיר אמונה און בטחון. איטס נאט לייק איך האב א אנדערע וועג עס צו טון. ניין. איך האב נישט קיין אנדערע וועג עס צו טון. קאוז איך קען נישט מיט מיין מח אויספיגערן וואטס רייט און וואטס ראנג. איט וויל נעווער ענד. ס'דא א מיליאן חשבונות און אלע חשבונות קען זיין אמת און נישט אמת. די אנלי וועי ווי נאו האו טו ארום צו נעוויגעיטן לעבן דא אין עני וועי, צו ס'איז גשמיות רוחניות ביזנעס עבודת השם אלעס איז אנלי מיט אונזער אינטואישן מיט אונזער גאט פילינג פון וועיר איז איט דעט איי וואנט טו גאו, וואטס מיי דעזייער, איז דיס ברינגינג מי קלאוסער, נענטער צו וואס איך וויל, אדער ווייטער. סאו דעטס וועיר אווערנעס קומט אריין, האבן אווערנעס און ריעלייזן איים העדינג אוט, איך וואק ארויס אויפן דרך צו די וועג, איך האב אבסטעקלס, ס'איז מיך שווער אנצוקומען, אינסטעד אוו זיך בלעימען און אריינגיין אין א פלאץ פון נישט קלארקייט, פון קאנפיוזשן, צוריק קומען, יא וויקטים, צוריק קומען, צוריק קומען צו צו די דעזייער און עס פילן און זעהן אין וועלכע וואסערע נייע מחשבות קומען ארויף, ביקאוז רעזיסטענס מיענס דעט דער איז סאמטינג עלס עבאוו איט, עפעס פושט, סאמטינג עלס וואנטס טו קאם, דער איז אנאדער, א נייע מעסעדזש, א נייע דאונלאוד, א נייע נאטיפיקעישאן. די רעזיסטענס אליינס מיינט אז ס'איז דא עפעס אין די בעק פון דעם וואס פושט. וואס פושט? וואס איז דארט? און און די מער אונז אליין מיר אונזער אונזער הארץ און אונזער קאפ אונז לעבן מיר די וועג אונז לעבן מיר אין א וועג פון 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 טראסטן און בעליוון אמונה און בטחון די מער קען מען אונז זיין אליינד אויפן וועג און טראסטן נאו מעטער וואט קאמס אפ נאו מעטער ווי שווער ס'איז אדער זאכן אסאך מאל זייער גוט לייק מ'גייט אריין ס'איז אזוי גוט ס'איז מ'וויל עס אנכאפן דאס באט ס'איז די סעים קאנצעפט איז ווען זאכן גייען נישט גוט איטס פאלאואינג פאלאואינג דיס פעט אוו צוריק קומען קאנסטענטלי צוריק קומען צו די היים. סאו ווילסט וויסן צו דו קענסט טראסטן דיינע אינסטינקטס? דיין דיזייער, דו טראסט דיין דיזייער? דו האסט אמונה און בטחון אז דער באשעפער איז גאט יא? שור זאלסטו טראסטן דיינע אינסטינקטס. זאלסט פאלאוען וואטעווער ס'ליעדט דיך. און און וויאזוי מ'קען וויסן וואס אמת איז? ווייל עס שטייט חותמו של הקדוש ברוך הוא איז אמת, ווייל דער אייבערשטער איז אמת, ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין שקר פארן אייבערשטן, שקר איז די ווארסט, ווייל שקר איז ליגנט, טעלס יו סאמטינג דיפרענט דען איט איז, סאו סאו נישט נישט זאגן די עכטע דיזייער, צו ווייל ס'פאסט נישט, צו ווייל מ'האט מורא, צו ווייל מ'האלט מ'דעזערווט עס נישט, צו ווייל מ'האלט מ'גייט עס נישט קענען עטשיוון, מ'האט פיער אוו פעיליער. נישט עקספרעסן די טרו דעזייער, דאס איז שקר. און די חותמו פונעם אייבערשטן איז אמת. ביקאז אונז קען מען נישט לעבן קיין פערסאנא. מ'פילט דאס. מ'פילט עס. ס'איז נישט אליינד. ס'איז נישט ווער אונז זעמער. ס'איז נישט קאנעקטעד. און ס'פארט נישט אויך נישט. ס'איז קיפס אן היטינג ראוד בלאקס. יא. Wow, טענקס פאר יור קוועשן. הערליך. עניטינג טו עד יענקי? צו בילדן די קאנפידענס, בילדן די טראסט, וויסן וויסן אז אונז זעמיר אונז זעמיר מער ווי וואס אונז זעמיר מיט אונזער פליישיגע אויגן. זיך קאנעקטן און און מיט די באשעפער און לערנען פארשטיין די באשעפער'ס מידות ווייל דאס איז אונזערס א מירער און דאס בויען און דאס גייט דיך געבן די קאנפידענס דאס גייט דיך געבן די די נאואינג אז ביסט אויפן רייט פעט און אז ס'איז אמת. טראסט. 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 הערליך. שכוח. העלא, דאס איז הערשי קרויס. שכוח פארן אויסהערן די שיעור, כ'האף אז דו האסט הנאה געהאט. מ'גייט ארויפלייגן דא אסאך גוטע קאנטענט, סאו סובסקרייב, און אויב דו האסט הנאה, פארגין פאר א צווייטן, שעיר. א', די ערשטע זאך איז, בינו, טראכט אריין. א', בינו, פארשטאנטו?